Ibá Ar Vision News. Aijja 27 tarík Julai 2013, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 26 taríkot President Officeottí statement ekkán nelai diyé dé yíanor juabor hísafe baár decór mazé asé dé National Democratic Party for Human Rightsor torfótti statement ekkán nelai diyé. Bormár mazé Bormár decóitta bekkún Buddhist, Christian, Islam, zin fori fuza goré dé ítara azadir sáte ebadot gorí fare buli President Officeor statementor mazé leikké dé yíanor juabor mazé Chin Pyinor mazé Chin koum ókkol zin Christianor dórmore mane ítara cross ókkolore tulíballa ijazot nái, ar Musolman ókkolore mari félaiyé dé iín, mosjid ókkol cótor uore furat de félaiyé dé iín sailé Bormár mazé azadir sáte ebadot gorí fare dé yían dahá no za buli National Democratic Party for Human Rightsor statementor mazé leikké. Presidentor ofisor statementor mazé Arkanot zin óiye iín duwá koumor mazé fozzat óiye buli leikké, lekin Meiktila de Poguraingor mazé zin óiye iín duwá dhaiyór mazé fozzat óiye buli hoi leikké. Koum forok goré dé Buddhist thór ókkole uskai donor zoriya aksoriyat Buddhist ókkole akaliyat Musolman ókkolor gór duar, mosjid, madrasa iínore takot estemal gorí ettorfiya fozzat gorí ene nuksan goijjé dé, honó dhaiyór mazé mukabela ói maramari diyé dé índilla yó no, dórmor mazé fozzat óiye dé índilla yó no, lekin President Officeor statementor mazé duwá koumor mazé mukabela óiyene fozzat goijjé dé índilla Buddhist ókkolore hefazot gorí leikké dé yíano National Democratic Party for Human Rightsottí leikké. Bormár mazé fozzat óiye dé iínore zoldi tiya goráiballa kanun edde insáfor bolbola loi bicí hom thaimor mazé karwai goijjé, ar ze tará kanun báinge ítara ze koum óibo ók, ze dórmo óibo ók, forok no goríyene hosúri goijjé dé índilla hosúri mozin kanun loiyene seza diyé buli hoi President Officeor statementor mazé leikké. Yíanor mazé e hotá iín honó háñsa no, ze tarík lóti fozzat cúru óiye 2012 Junor lóti Musolman ókkolor uore ektorfiya hamla goijjé, índilla fura Bormár mazé ekkán bade ekkán 2013 Jun mácor lóti óiye. Bormár hókumotor torfótti fozzatore zoldi tiya goráiballa honókkan karwai no goré. Fozzat ófan uskai dedde, iín edde uskai diyé dé ítarare aijjó lóti dóriyene seza diyé dé índilla yó lot no fa. Thonggógor mazé manúic mari félaiyé dé iínor osol acámire yó aijjó no dóre. Étolla fozzat zetóto dhoóñr ói baade Musolman ókkolor zindigi, gór duar, don sompoti bekkún nuksan ói giyé dé iín fura duniyaiye hoi fare. Kanun báñgiyene fozzat goijjé dé Buddhist ókkolore no dóri Musolman ókkolore dóriyene bon gorí raikké dé dahá giyé. Ekká fottí hosúri sára nahókor mazé wokil U Kyaw La Aung edde U Kyaw Mire aijjó dóri bon gorí raikké buli National Democratic Party for Human Rightsottí juab diyé. President Officeottí gór duar sára ói giyé goi dé ítarare koum edde dórmo forok no goríyene dunú koumore borabor modot diyé buli hoi leikké, ar 945cán gór banai diyé, lain gór 1413wán banai baade dukkót foijjé dé manúic ókkolore foóñsai diyé buli hoi leikké. E hotár honó agagujja nái buli Arkanor mazé gil dé baár decór NGO ókkol, hókumotor nomainda ókkol edde UNHCRor membar ókkol nize baze bout dhílla leikké dé yó asé. Musolman ókkole ze modot faiyé iín Buddhist ókkole faiyé dé iínor mukabelar mazé bicí hom buli baár decór hóboror midiya ókkolor mazé hámica leikké dé índilla dahá giyé. 945cán gór banaiyé dé ere Musolmane ekkán uddá no fa, bekkún Buddhist Mok ókkolore borat gorí diyé dé. Gór duar eri di zagói foijjé dé Musolman ókkolore no diyéne hámla goijjé dé Buddhist Mok ókkolore zaga dórai diyé. Ekkafor mazé honó Musolmane Buddhist ókkolor thóoror kiyangore furat diyé dé ar hámla goijjé dé yó nái. Étolla gór duar sára dukkót foijjé dé Mok ín hontí aiccé buli hoi sual ó neillé. Hákikotor mazé ekkafot accíl dé Buddhist Mok gorif ókkol edde Bangladecótti golaiyé dé Buddhist Mok ókkolore gór ín borat gorí diyé buli National Democratic Party for Human Rightsor statementor mazé leikké. President ofisor statementor mazé decór edde baár decór tonzim ókkole Bormár mazé koum edde dórmo forók gorédde endilla hoiyéne ilzam lagaiyé, yíanolla buli aró mamela seder beder ói zargói buli hoi leikké. Fura duniyaiye hoi fare de Borma dórmore monti rakí fozat goijjé de yían President U Thein Seinge gúri rakíbolla de President U Thein Seingor torfótti Yuropor mazé zaiyéne Bormár mazé koumi edde dórmo honó forók nái, koumi hámela edde fozat endilla óiye de nái buli hoiyé de yían hákikot hoi fare de Yuropiyan ókkolólla háñcani ekkán fancari óiyene táigiyói. Endilla hoódde yíanor mazé Bormár hókumotor edde Buddhist dórmor izzotor uore yó háni óiye. Nizor decór mazé mamela asé de yíanor hál notuaiyéne, mamelaré cupaiyéne hál tuaile aró cák óibo buli National Democratic Party for Human Rights ottí icára gorí diyé. Decór uore imandari loi fottí dórmor koum ókkol mili ettefakir sáte cántir dimokresir ummid gorí hóke hók hál gorón bicí zoruri buli National Democratic Party for Human Rights baár decót asé de ítara dorhás goijjé. Arakanor doriyar hañsar elakattí neledde kuduroti ges ókkol 793 kilómitar lamba faikor lainor zoriya Sina Yunanor elakar mazé defaraibólla intezam aiyédde hailla lóti cúru gorí dibou. Arakanor doriyar elakar kudurotir ges iín Sinar mazé 20 bosór fán defaraibóu. Ek bosóre 1.2 biliyon Amerikan dholar hísafe 20 bosóror mazé 24 biliyon dholar Bormar hókumote faibóu. Hailla ges kúli dibar intezamor mazé Bormar vais president U Yan Thu házir óibou. Duniyar mazé foribóu de hótara ókkolór babote takid gorédde Maplecroft e 2003or mazé bicí bura kudurotir docá foribóu de 10cán decór bútore Borma 4 nombóror mazé foijjé buli hoói leikké. Borma edde acár dec ókkol tijarotor mazé torikka ódde endilla kudurotir docá ókkol bura ói faribóu de yíanolla buli mousom bodoledde íinoré hom gorí nobáfon saá buli hoói buddí diyé. 2009 edde 2010or mazé Bormar nam nuaccíl, lekin 2013or mazé Bormar decóitta ókkolólla huñcát tákon saá buli yó hoiyé. Kuduroti docá ókkolóre diyan nodiyéne tijarotor uzu diyan di rakíle ainda hótarar mazé foribóu de yían ministrir torfótti zimmadar ezzone hoiyé. Maplecroftor statementor dilla Amerikanor mazé asé de Center for Global Developmentor statementor mazé yó mousom bodolonor zoriya decóitta manúic ókkolór uore asór foribóu de 20yán decór mazé Borma 13 nomboror mazé asé buli yó leikké. Acia Torikki Bankor 2012 mousom bodolibar statementor mazé zodi doriyar faní 5 mitar lóti uille fura decór cótkara 10 zonottí 15 zonor uore asór foribóu buli leikké. Zodi endilla kudurotir docár mazé fura duniyar mazé bicí icca kudurotir docá ókkol gorif ókkolór uore fore, Bormar mazé yó hótarar elakar mazé táke de ailla zailla edde gorif manúic ókkol táke de étolla kuduroti docáre ítarattí bicí mukabela gorá foribóu. Gúckur hótom goríbar komicon membar ókkolottí ze don somboti ókkol asé iín elan goríbolla parliamentor mitingottí faisala goijjé. Komiconor membar ókkol komiconor zimma dibou de étolla ítarattí don somboti asé de iínor kimotoré list goríyene presidentor ere defara foribóu buli parliamentottí faisala gorí fúnai diyé. Faisala yíanoré parliamentor mazé bút loiyéne faisala goijjé buli parliamentor membar U Ye Thu ye hoiyé. Gúckur hótom goríbar kanunoré faisala goríbolla bút loiyé de ere parliamentor membar 211 zon naraz daháiye ar 291 zon razi óiye. Iín óiye de Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.